Oh, sa mga solid supporters follower ko dyan, oh. Manihan tayo. Ayan, oh. Pandi. Oh, manihan. Didikit ko na lang to, ah. Manihan. Pandi. Yo, what's up, Pandi? Mga taga Pandi. Pandi. Eh, may baka pa dun, oh. Oh, doon natin itikit sa baka. Dito na lang. Oh, dito na lang daw. Ayun, oh. Pandi. Good job, baka. Ikaw na makauna, baka. I-message nyo na lang, sa comment section. I-post nyo na lang kung sino nakakuha. May deliver pa ako, eh. Pandi. Peace out.